Prezidente CCI-TL vizita kompañia Naisa Lobu, hodi haree no rona difikuldade ne'ebé kompañia hasoru nune'e bele buka solusaun. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, ho ekipa, kuarta ne'e hala'o vizita ba kompañia Naisa Lobu Unipessoal LDA, iha Metinaro, ne'ebé durante ne'e hala'o esportasaun ba produtu nuu maran, kamii no maek ba nasaun viziñu Indonézia. Vizita ne'e mós hodi haree direta kondisaun fatin kompañia nian, no rona difikuldade ne'ebé sira hasoru durante ne'e. Diretór kompañia Naisa Lobu Unipessoal LDA hato'o agradesimentu ba Prezidente CCI-TL ne'ebé vizita ona sira, hodi rona difikuldade ne'ebé sira hasoru, tanba durante ne'e seidauk iha membru governu mak vizita sira, maske fó ona konvite. Atividade tolu mak ami hala'o iha ne'e. Primeiru, produtu kopra ou nuu maran. Segundu, kamii, kamii kulit mak ami hola, depois ami halo produsaun, depois esporta ba rai-liur. Terseiru, maek. Maibé maek foin daudaun ne'e fábrika ami halo tiha ona, hamriik tiha ona, maibé kolleita maek ne'e monu iha fulan Abríl ba leten. Ne'ebé ita-boot sira, pessoal, ha'u konvida prezidente, fulan Maiu, Juñu, mákina kuandu funsiona ona, bele mai vizita tan dala ida, dala ida tan ha'u agradese señór prezidente bele mai vizita ami-nia servisu fatin. Ba Ministériu Agrikultura ha'u bá ona tinan kotuk, ba Ministériu Komérsiu Indústria ha'u tinan ida-ne'e mak bá, iha Janeiru, ha'u konvida duni, maibé seidauk. Seidauk, mas ha'u konvida rua, na'in-rua ona. Bele vizita ofisiál, bele mós vizita partikulár, ba haree took, tanba ida-ne'e ita-boot sira-nia área. Maibé to'o agora seidauk, tanba mungkin servisu barak loos. Maibé fiar katak tempu oin dala ruma sira mai vizita tanba Ministru Komérsiu Indústria promete ona nia atu mai. Na'in ba kompañia mós hato'o difikuldade ne'ebé sira hasoru, hanesan estrada ne'ebé kloot hodi difikulta sira atu transporta produtu sira husi estrada protokolu to'o iha fatin kompañia nian, no mós kustu eletrisidade ne'ebé mak karun. Ami na'in-rua ohin konversa ne'e ha'u rekomenda ona. Primeiru maka estrada. Tanba investimentu ida-ne'e, indústria ne'e presiza kareta boot tenke tama. Durante tinan ida resin, ami tenke halo transferénsia. Tula nuu ne'e, tula dalan ne'e ba kareta ida. Ba igreja ida ohin be ita-boot sira mai haree be igreja protestante ida. Tronton ami aluga husi be Atambua mai tenke para iha ne'ebá. Depois transfer iha ne'e ba enxe fali ne'ebá, entaun ita tenke servisu dala rua, dala tolu, entaun kustus mós barak iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ha'u rekomenda ona ba ita-nia prezidente atu ko'alia ho SEATOU, tanba xefe aldeia mós kontaktu ona, fokál Boin SEATOU postu nian mós ko'alia ona, OPS mós ko'alia ona, tenta ona ho rai-na'in, mas rai-na'in ulun toos. Ha'u atu sosa mós nia lakohi, atu aluga mós rua ne'e lakohi hotu. Entaun dalan ikus liu mak ha'u rekomenda ba prezidente para ko'alia ho governu para mai haree took. Ida-ne'e para fó solusaun para kareta bele bá mai. Segundu rekomendasaun maka dala ruma be eletrisidade ne'e mak boot liu, mas ne'e prezidente ninia kompeténsia orsida sei bá ko'alia ho be saida, instituisaun relevante sira, liuliu EDTL. Mas ida-ne'e mak ha'u rekomenda. I husu para tinan-tinan mai vizita nafatin para ami-nia difikuldades ruma bele ami hato'o liuhusi vizita ne'e. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, apresia ho kompañia ne'e tanba bele kontribui ba ekonomia iha rai-laran no kria empregu ba timoroan sira. No kona-ba preokupasaun kompañia nian, líder másimu CCI-TL ne'e afirma sei buka solusaun. Agradese ba señór Julião Soares, hanesan na'in ba kompañia NLB, ho família tomak konvida ha'u mai atu halo vizita ida-ne'e. Kompañia ne'e hanesan mós membru onoráriu Kámara Komérsiu, buka tenta atu halo vizita, hatene saida maka akontese ne'e. Maibé ha'u ne'e ha'u mai ho ksolok tebes haree investimentu ida-ne'e, ke ha'u ne'e hanesan señór Julião hatete ona, aunke ema balu seidauk hatene, ema barak seidauk hatene, ou seidauk hetan vizita balu. Ita mai dahuluk vizita ida-ne'e, ita kontente tanba inisiativa privadu husi emprezáriu nasionál. Uluk komesa ho investimentu ne'ebé maka konvensionál, manuál, maibé ohin komesa evolui i halo investimentu ona ba ekipamentus modernus. Ita haree primeiru kontribui ba empregu diretu ema 100, indiretu ba sira agrikultór, ba sira ne'ebé mak hola fali munisípiu sira, ita haree ne'e kontribui maka'as ba ekonomia. I ha'u hanoin ida-ne'e maka polítika nonu governu mós, ha'u hanoin Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sempre ko'alia. I ha'u hanesan Prezidente Kámara Komérsiu nafatin reforsa katak importante tebes atu asegura ekonomia lokál. Ida-ne'e ekonomia lokál no indústria. I ohin ita haree mákina sira ne'ebé investe. ho partisipasaun populasaun sira-ne'e ne'ebé servisu ne'e, ida-ne'e ajuda diminui dezempregu, no mós hasa'e produsaun i hasa'e ekonomia. I ha'u hanoin katak investimentu sira hanesan ne'e presiza tau atensaun sériu para atu garante fatin sustentabilidade. Sein dúvida, ho apoiu ita-boot sira-nia informasaun, no mós koordenasaun ne'ebé ita iha. Ne'ebé ha'u hanoin katak vizita ne'e ba ha'u importante tebes. Tanba ita bele haree ho matan, ohin ha'u hanoin ita-boot sira halo filmajen, halo reportajen, haree ita-nia inan-feton sei servisu iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ajuda ekonomia nasionál. Ita ko'alia investimentu, la'ós ko'alia boot ba boot sira de'it. Investimentu ne'e ki'ikoan, iha médiu, no mós iha boot. Dala barak ne'ebé sustenta liu país ne'e, mak sira be médiu, ki'ikoan. Tanba sira krize ruma sira la nakdoko. Maibé sira boot dala barak hetan krize ruma nakdoko, i depois bele kria mós difikuldade ba ita-nia nasaun, ita-nia estadu. Kompañia Naisalobo Unipessoal LDA harii iha tinan 2005, maibé foku ba área konstrusaun sivíl, foin iha tinan hirak ba kotuk mak foku ba área ekonomia, liuliu halo esportasaun ba produtu nuu-maran, kamii no maek ba nasaun viziñu Indonézia. Daudaun ne'e timoroan 100 liu mak servisu iha Kompañia Naisalobo Unipessoal LDA. Agostinho da Costa, GMN.